السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الثانوي. النهاردة إن شاء الله آخر فيديو في يونت 1 هتلاقوا في صندوق الوصف شرح القواعد وشرح الكلمات. والنهاردة إن شاء الله هنحل كتاب المعاصر 2022 وهنبتدي من صفحة 15. أول جملة معانا بيقول لي the system is responsible for defending the body. هو المسؤول عن الدفاع عن الجسم against ضد الفيرال and bacterial infections العدوى البكتيرية والفيروسية. الدايجستيف الهضمي، الاميون المناعي، severe الشديد، الريسبيتوري اللي هو التنفسي، طبعا ده جهاز المناعة اللي هو الاميون سيستم. Some COVID-19 patients suffer from symptoms بيعانوا من السيبتومز بعض الأعراض severe شديدة injured مصاب bandage pioneering الرائدة طبعا بيعانوا من أعراض شديدة. You need much more training انت محتاج تمرين to improve your عشان تحسن guide expert infection performance تحسن أدائك ولا عدوى ولا خبير ولا مرشد طبعا نحسن أدائنا. Influenza is a or an disease هي مرض tight sick infectious infected طبعا الانفلونزا تعتبر مرض ايه طبعا يا جماعة مرض معدي. تمام طبعا infected يعني مصاب infectious يعني معدي. You need to put a or an on the cut لما يكون عندك جرح to stop bleeding نضع عليه ايه injury ولا bandage ولا allowance ولا muscle طبعا هنضع عليه ضمادة اللي هي bandage. The nose is the الأنف which helps us breathe, speak and smell things. الأنف تعتبر إيه بيساعدنا نتنفس ونتكلم ونشم. muscle, organ, cell, immune. طبعا النوز تعتبر عضو بيساعدنا في فعل كل هذه الأشياء. Number 7 is a short for cardiopulmonary resuscitation CDR, CRD, CPR, CBR طبعا CPR بتقيلة. Encouraging children's good behavior helps not it. تشجيع السلوك الجيد للأطفال بيساعد إن هو boost, infect, immunize, injure طبعا هيساعد على إيه؟ على دعم وتحسين وتعزيز إيه؟ جهاز المناعة. فين بقى الكلام ده؟ لكلمة boost. COVID-19's attack and destroy the بيهاجم of the lungs virus cells allowance bandage طبعا بيهاجم السيلز الخلايا. The doctor says that my grandfather إن جدي will to the treatment يستجيب جيدا للعلاج. places operates infects reacts يستجيب يعني reacts affect يعدي يشغل يمكن. COVID-19 is the which has caused the pandemic this year هو اللي عمل جائحة هذا العام. COVID-19 microbe bacteria virus illness طبعا COVID-19 احنا كلنا عارفين ان هو فيروس. مستر أيمن applies the latest قدم أحدث in business management. resilience اللي هي المرونة techniques أساليب pioneers رواد emergency طوارئ طبعا قدم أحدث الأساليب. wearing a face mask ارتداء ماسك and keeping a distance وإن احنا نخلي مسافة كان helps us avoid هنتجنب allowance performance infection immunity طبعا ده كله هيساعدنا ان احنا نتجنب العدوى اللي هي infection immunity طبعا مناعة أو حصانة. It's necessary to know how to من المهم أن تكون عارف إزاي CPR in case you should help an emergency. usually CPR اسمها perform make allow guide طبعا يجري CPR لسه قريناها من شوية أو في الفيديو الماضي اللي هي perform CPR. The ambulance took the man to the nearest hospital أخذ الرجل المصاب. health صحة healthy صحي injured مصاب injuring اللي هي الإصابة طبعا أخذ injured person. when the lungs are infected لما الرئة تصاب بالعدوى becomes very difficult. breathing التنفس allowing مرونة bleeding النزيف rapping اللي هو اللف أو التخييط طبعا لما الرئة تتأثر بيبقى اللي صعب علينا طبعا اللي بيبقى صعب في هذه الحالة اللي هو طبعا التنفس عشان الرئة مسؤولة عن التنفس. The club's cup الدولاب بتاع النادي is full of sickness مرض shoulders active injuries إصابات trophies طبعا مليء بالكؤوس. We are always ready to you we are your family احنا دايما عندنا استعداد ان احنا نقعد احنا عائلة
support ندعمك، avoid يتجنب، react يستجيب، hurt use طبعا support. As a foreigner in Egypt كغريب في مصر I need someone to not me. cause يسبب، guide يرشد، publish ينشر، develop يطور طبعا guide يعني يرشد. The police launched a or an أطلق attack on the terrorists على الإرهابيين who were not prepared. abroad ill suddenly عمل طبعا هجوم مفاجئ، suddenly يعني فجأة، sudden يعني مفاجئ، طبعا هنا احنا عايزين كلمة مفاجئ اللي هي sudden attack. use the fire exit in case of استخدم مخرج الحريق في حالة allowance emergency guidance hygiene طبعا الطوارئ. cancer is a disease serious flat infected infectious طبعا الكانسر ده مرض serious أو dangerous خطير. he was so he took 2 days off هو كان عشان كده خد أجازة يومين. medical disease persuasive sick طبعا هو كان مريض علشان كده أخد أجازة لمدة كام؟ لمدة يومين. The engine of this car needs careful المحرك بتاع السيارة دي محتاج solution حل safety أمان examination fast technology طبعا examination. You can talk to the director he is the one in charge here انت ممكن تتكلم، عايزين بقى المدير التنفيذي. logged immediate tight executive طبعا executive اللي هو المدير التنفيذي. is necessary it helps you to أو it helps you adapt to تتكيف مع different situations اللي ضروري أو حاجة ضرورية وبتساعدنا نتكيف مع المواقف المختلفة. عند الاختيارات طبعا عندي كف كحة resilience مرونة service خدمة shoulder كتف طبعا resilience. he gets a or an of 2000 pounds a month. allowance منحة athlete لاعب قوة persuasion إقناع A و C لا طبعا allowance اللي هي منحة أو علاوة. The heart is that does most of the work in the body. الهارت medicine bag muscle hand طبعا الهارت muscle يعني عضلة مش يد ولا شنطة ولا دواء. After the accident بعد الحادثة I saw a man رأيت يرى مفعول بيجي بعدها blood دم bleed bleeding B و C طبعا B و C. ممكن أقول I saw a man bleed وممكن I saw a man bleeding. Your heart and lungs are in your القلب والرئة فين؟ في shoulder كتف chest في الصدر head رأس باك خلف طبعا chest. نجيب محفوظ was real he was the first Arab writer أول كاتب عربي write great novels. pioneer هو رائد follower تابع athlete لاعب قوة performer مؤدي طبعا نجيب محفوظ في الكتابة كان pioneer يعني أحد أهم الرواد في الوطن العربي. Page 17 It's usual for a person who has flu too طبيعي ان الشخص اللي عنده influenza ان هو operate look cough smell طبعا ان هو يكح cough. I asked you to the vase carefully الفازة on the table why did you drop it bleed place press lie ان انت تضعها طبعا place. The baby is peacefully in bed الولد راقد بسلام فين؟ في السرير. lying laying laid عايزين طبعا الفيرب يرقد اللي هو ينام مكانه يبقى lying جاية أصلها الفعل أهو يرقد يعني lie والماضي منه lay اللي هو يرقد أو ينام ولين التصريف الثالث والفيرب زائد ing اي بتقلب إلى y. It's normal for to have strong muscles يكون عندهم عضلات قوية. service experts athletics athletes اللي هم دي طبعا ألعاب القوة دي اللي هو طبعا لاعبين القوة طبيعي يكون عندهم ايه القلوب بتاعتهم تكون strong. young people need they don't have enough experience in life الشباب الصغير محتاج operation performance guidance A و B طبعا محتاجين guidance يعني إرشاد. It's necessary for a football pitch من الضروري لأرضية الملعب to be with no slopes ما فيهاش ميل تكون flat fat fit float طبعا المهم انها تكون flat. دلوقتي معادنا مع جزء definitions التعريفات. to not is to do an action ان انت تقوم بأكشن action يعني حدث معين او تقوم بفعل معين. in fact post perform react يبقى انت كده بتؤدي اللي هي طبعا perform. بعد كده بيقولي a or an is a part of your body جزء في الجسم that performs a job بيأدي وظيفة the brain or heart زي وظيفة المخ ووظيفة القلب. technique origin immune system cell طبعا ده اللي هو عضو في الجسم. to is to do something because something else has been done عشان ان انت تعمل حاجة عشان حاجة تانية اتعملت قدامك يبقى انت كده رد فعل او تتفاعل. in fact post
perform react طبعا ده كده انت بتعمل react اللي هو الرياكشن اللي هو ايه رد الفعل. when an illness or injury لما يكون مرض او جرح is very serious we say it احنا بنقول ان هو immune severe available medical طبعا بنقول عليه severe يعني انه شديد الخطورة. our an is a way of doing something with a skill لما تعمل حاجة بمهارة تكنيك اسلوب organ immune system cell طبعا ده بنسميه اللي هو ايه التكنيك. a or an is a very small living thing كان حي صغير جدا that cause disease بيسبب الايه بيسبب المرض. ده infection عدوى operation virus guidance طبعا ده virus. بعد كده بيقول لي A or an is the smallest separate part of a plant or animal أصغر جزء في النبات أو في الحيوان بنسميه تكنيك. organ immune system cell طبعا ده خلية. To is to help someone or something to improve or get better تساعد حد إن هو يتحسن أو يؤدي بطريقة جيدة. in fact post perform react يبقى أنت كده بتعمل له إيه بتدعمه support يعني يبقى أنت بتعمل له post. That is a way that your body protects you from disease هو الطريقة اللي بتحمي جسمنا من الأمراض. تكنيك organ immune system cell طبعا ده جهاز المناعة. Our an is a disease caused by a virus or bacteria مرض بيجينا نتيجة فيروس أو بكتيريا. infection operation virus guidance طبعا دي عدوى يعني infection. بعد كده عندي جزء المتلازمات اللفظية. Scientists are asked to solutions حلول to the problems the society faces اللي بيواجهها المجتمع. do perform suggest A و B. solutions يعني حلول بتاخد يقترح حلول suggest solutions. all people need to a good hygiene in order to keep healthy. have do make call يكون عندهم صحة جيدة have a good hygiene. you should أنت يجب أنت المفروض. the follow the precautionary measures اللي هي الإجراءات الاحترازية or you will the virus هتصاب بالفيروس mess get play cause طبعا get the virus. CPR is when an ill or injured person is not able to breathe. usually CPR بتاخد done performed had A و B طبعا هنا A و B اللي هي do CPR perform CPR هل الاتنين دول ينفعوا مع CPR طبعا يبقى A و B. The exercise I have not is enough for today كلمة exercise بتاخد stayed done made call طبعا do exercise. To keep healthy you need to enough sleep ان انت تستريح cause suggest get stay طبعا get enough sleep او have enough sleep. If you want to succeed in life لو عايز تنجح في الحياة never any chance to learn miss get A و B miss يفوت و get يحصل cause يسبب طبعا لو انت عايز تنجح في الحياة never miss ما تضيعش اي فرصة للتعلم. It's necessary to know how to know at first aid تجري الإسعافات الأولية do perform suggest A و B اللي هي do و perform. طيب كلمة first aid تاخد do تاخد perform يبقى دي. The mistake you have not is unforgivable يرتكب خطأ had then done made state طبعا يرتكب خطأ اسمها make a mistake يبقى التصريف الثالث made. Bacteria and the virus a lot of infections mess take reason cause البكتيريا والفيروس طبعا cause بيسببوا a lot of infections. بعد كده عندي synonyms والantonyms. From her behavior من سلوكها it's clear that she is not normal باين ان هي مش normal مش طبيعية. The word normal here can be replaced by ممكن نعيش كلمة normal ونحط مكانها sane يعني طبيعي أو عاقل اللي هي normal. insane مش طبيعي أو مش عاقل أو معتوه irrational نفس المعنى. unusual غير عادي يبقى sane. is too mild as irrational is too normal. هنا طبعا علاقة irrational اللي هي غير عاقل بنورمال اللي هو عاقل أو طبيعي زي mild ب gentle لطيف severe شديد. unusual غير عادي abnormal برضو غير عادي طبعا يبقى شديد لأن mild معناها لطيف ودي معناها قاسي. you are obliged to follow the law أنت ملزم إن أنت تتبع القانون. in this sentence follow is the antonyms عكس كلمة follow اللي هي اتبع نكسر carry out post pay break طبعا نكسر القانون.
She encouraged me to save my money. هي شجعتني أوفر فلوسي. She me from buying unnecessary things. يبقى هي أثنت عليا وشجعتني أو قالت لي كلام كويس لما أنا بدأت مصرفش في الحاجات اللي مش ضرورية. disappeared اختفت. support يدعم. discourage يعني يثني. forced يجبر طبعا discourage. Do you find it to work abroad? Not in the least. It's interesting. Do you find it hard? صعب. hardly بصعوبة. difficult. A و C طبعا A و C. Do you want to move? Do you want to move? It the wall. No, move it closer. لا قربها يبقى أنت عايز تبعدها. near to away from A و B towards طبعا هتبقى away from. Do you want to move it away from عايز تبعدها؟ لا أنا عايز أقربها. I am sure this advertisement will boost the sales of the product. أنا متأكد إن الإعلان ده هيدعم مبيعات المنتج بتاعنا. What does the word boost in the sentence من كلمة يدعم بقى؟ promote, fail, decrease, hinder. طبعا يدعم برضو يعني promote. 21. Is this أو is your offer still available؟ هل العرض بتاعك لسه متاح؟ Forget it. I have changed my mind. أنا غيرت وجهة نظري. Forget إيه بتاخد حرف الجر إيه طبعا. Forget to, forget from, forget about, forget of. إحنا عايزين نقول له انسى أمر ذلك يبقى forget about it. لأن في forget to برضو يعني ينسى أن. If you go on staying late you will fall ill. تشعر بالمرض لو أنت استمريت في السهر. Stay not late يسهر يعني stay down late, stay forward late, stay up late, stay up on late. طبعا stay up late ده expression على بعضه يعني يسهر. Please place the microscope carefully. ضع الميكروسكوب بحرص. the table على الترابيزة. هيبقى for, on, to, be و C. طبعا ضع الميكروسكوب على الترابيزة on the table. She follows the instructions. هي تتبع التعليمات. driving a car carefully. for, to, from, on. طبعا for driving من أجل سيارة السيارة بحرص. to keep fit عشان تحافظ على اللياقة البدنية. try to take a sport. حاول تبدأ بممارسة رياضة. يبدأ يعني ايه بقى ممارسة رياضة؟ اسمها take up, take down, take off, take out, take up a sport. You to leave this job. It's boring. You right to. You are right. انت على صواب. You have the right. B و C طبعا B و C. You have the right أو you are right. أنت على صواب إن أنت تركت هذه الوظيفة. She looks forward. خدناها كتير اسمها look forward to زائد الفيرب زائد ing. Try to keep away from the direct sunlight. حاول تبعد عن ضوء الشمس. As much not possible بقدر الإمكان. اسمها as much by for as like طبعا as. I am worried about my brother. أنا قلق على أخي in Italy. I haven't heard him for ages. With about of from ما سمعتش أخبار منه. heard from him. It's important for a driver to think. من المهم إن السواق يفكر. fastly طبعا الظرف مش fast الظرف fast. quick quite. It's important for the driver. من المهم على القائد إن هو to think fast يفكر بسرعة. لأننا احنا محتاجين ظرف والظرف من fast هو fast مش fastly. quick يعني سريع و quiet يعني هادي. احنا عايزين نفكر بسرعة. Your encouragement has given me. شجاعتك ادتني دعم. post يدعم. post ده فعل. a post posted طبعا a post. Your encouragement has my confidence. has عايزين تصريف ثالث. post posts a post posted my confidence دعمت ثقتي بنفسي. The clever paramedic succeeded. أخصائي الطب الطوارئ نجح in the of CPR and injured man started to breathe normally وخلى الراجل يتنفس بسرعة. perform performance يؤدي وأداء. performer المؤدي. performed ده الفعل. طبعا نجح في in the performance في إجراء أو أداء CPR. Some scientists think. في علماء بيعتقدوا that people who have caught COVID-19 don't have complete ما عندهمش complete from catching it again من إنهم يصابوا مرة أخرى. طبعا مناعة كاملة. immune immunity reaction. عايزين طبعا كلمة مناعة اللي هي immunity. You don't have of the weather as in Canada in winter. شدة الطقس في كندا في الشتاء. guidance severe severity ده طبعا التنوع. طبعا severe شديد severity حدة أو شدة. smallpox الحصبة is an not disease هي طبعا مرض معدي.
infect infection infectious infected مصاب طبعا infectious يعني معدي. be careful or you will كن حريص أو أنت هيحصل لك with smallpox أو أنت سوف تصاب أو تعدى بالإيه بالsmallpox. infect infection infectious infected طبعا يعدى ويصاب infected. I don't know what his to my suggestion will be like. أنا مش عارف رد فعله. immune immunity reaction طبعا reaction. children need from their parents محتاجين guide يرشد guidance إرشاد severity تنوع أو شدة أو حدة طبعا الأطفال محتاجين guidance. children need their parents to know them الأطفال محتاجين الوالدين يرشدوهم guidance severity طبعا guide them and يرشدوهم. The heart is the responsible for sending blood هو النقط المسؤول عن إرسال الدم around the body. member عضو فاعلة organ عضو في الجسم candidate sense طبعا هو الأورجان. Egypt is an important of the international society. مصر نقط في المجتمع الدولي. member organ muscle sense طبعا عضو. do your best to the sales of the products ابذل قصارى جهدك علشان نقط المنتجات. تدعم infect lay post يتباهى post طبعا ليه يدعم. stop توقف عن about things you have not done توقف عن التباهي بحاجات انت ما عملتهاش. infecting lying posting طبعا التباهي اللي هو posting. he about his exam results نتائج الامتحان بتاعته he got low marks يبقى هو هنا جاب درجات وحشة يبقى هو كذب. عايزين بقى كلمة يكذب اللي هي طبعا lie lie الماضي بتاعها lied والتصريف التالت برضو lied والفيرب زائد يجي lying. يبقى احنا هنا he lied طبعا ده التصريف الثالث من يضع بيضا او يجهز اللي هو lay ده اساس الفعل ليه. و lied اللي هي lied طبعا هي دي الماضي من كذبة. وده طبعا lay ده الماضي من اللي هي يقع. ولين ده التصريف الثالث منه برضو يبقى طبعا هنا lied. A hen some eggs in that hole الفرخة تضع بيضا في السلة. يضع بيضا الفعل أصلا أو يرقد هو الفعل. يضع بيضا أو يجهز سوري هو lay. الماضي بتاعه laid والتصريف الثالث برضو laid والفيرب زائد ing lay ing. عايزين بقى هنا احنا عندنا اهو laid التصريف الثالث أو الماضي منها lied lay طبعا lay. The child on the floor and soon fell asleep الولد رقد على الأرض وبعد كده ايه نام. يرقد اهو lie الماضي منه lay التصريف الثالث لين. تعال نشوف بقى كلمة يرقد في دول. عندنا laid lied lay لين الولد. عايزين طبعا الماضي اللي هو lay. The plane is the fastest of transport أسرع وسيلة مواصلات الطيارة. approach method technique means of يعني وسيلة مواصلات. I tried to her to take that decision حاولت أشجعها تاخد القرار ده. encourage discourage post يتباهى infect يقول طبعا encourage. I tried to her from taking that decision حاولت أثنيها عن أخذ هذا القرار. encourage discourage post infect طبعا discourage. ودلوقتي هنروح لصفحة 38. A driver must a driving license رخصة قيادة. holds to hold holding طبعا احنا قلنا ان must بيجي بعدها الانفينيتيف. one الإنسان أو الشخص obey يطيع the law يطيع القانون. must mustn't mustn't be طبعا must be. طب ليه مش must be سوري must ليه مش must be ولا mustn't be عشان دول passive مجهول. one break the law هنا يطيع القانون هنا يكسر القانون. must ولا mustn't be طبعا mustn't break the law. the law broken القانون يكسر هنا passive mustn't be طبعا mustn't be broken. the law followed القانون يتبع passive اهي mustn't be طبعا must be followed يجب ان ايه يتبع. defending homeland is a الدفاع عن الوطن يعتبر must ضرورة مظبوطة. necessary من الضروري necessity ضرورة A و C طبعا A و C.
In the past في الماضي people hunt for food. hunt يعني يصطاد من أجل الطعام. في الماضي طالما ماضي احنا قلنا must ملهاش ماضي، الماضي بتاعها ايه؟ had to، يجب أن. In the past people must hunt for food، كان لازم يصطادوا لكي يجدوا ايه؟ عشان يجدوا الطعام بتاعهم. A visitor to a hospital، الزائر للمستشفى smoke. It's banned. banned يعني محظور، يعني forbidden، يعني prohibited. must ولا mustn't؟ shouldn't. طبعا a visitor to hospital ماله mustn't. A visitor to a hospital stop smoking here. It's banned. يجب أن يتوقف. mustn't. shouldn't. طبعا must. You must come and have dinner with me. لازم تيجي تعشى معايا، دي طبعا strong invitation. This is must. A must necessity suggestion warm invitation اللي هي دعوة قوية، طبعا warm invitation الجملة دي. You stop taking this medicine until I tell you to do so said دكتور مصطفى. You not stop taking this medicine، تتوقف عن أخذ هذا الدواء. banned to محظور. must be mustn't don't have to. طبعا هنا هو بيتكلموا عن أخذ الدواء، أنت يجب ألا تتوقف عن أخذ هذا الدواء لحد أنا ما أخبرك، يبقى mustn't. In an open book examination في نظام التعليم المفتوح نظام الكتاب المفتوح It's not to use your school book. إنه not تستخدم الكتاب المدرسي. legal يعني شرعي أو مسموح لك. illegal a must ضرورة. prohibited محظور، طبعا يبقى ده قانوني. having got a red card in the last match، حصل على كارت أحمر في آخر ماتش. you are from taking part in the tomorrow's match. permitted مسموح لك. banned محظور. obliged مرخص ليك. licensed يعني معاك برضو رخصة، طبعا انت كده banned. must you wear this white suit for the funeral؟ هنا بيعبر عن اللوم، هو انت كل شوية او انت كان لازم تلبس ده في الجنازة. this question shows، السؤال ده بيوضح ايه؟ permission هل هو كده بيديله اذن؟ banning طبعا اللي هو احنا قلنا الحظر او المنع. approval يعني موافقة. disapproval يعني عدم موافقة. طبعا احنا قلنا ماس لما بتيجي في الاول بتعبر عن اللوم، يبقى هو هنا مش قابل اللي هو لابسه في الجنازة اللون الابيض ده، يبقى disapproval. approval يعني موافقة، عدم موافقة. رقية to stay at work until 5 o'clock لحد الساعة 5. هنا في to must to mustn't to have to has to. رقية مفرد طبعا تاخد has to. محمد has his driving license. renew لازم يجدد. to renew has to المصدر. to be renewed تجدد. بي وسي طبعا الجملة مش باسف، يبقى has to renew لازم يجددها. رقية and لين to stay at work until 5 o'clock. اتنين جمع. must mustn't المشكلة هنا في to. have has طبعا have to. I have the baby. I have to feed to be fed. I have to feed أنا لازم have to الايه والمصدر، أنا لازم أطعم أو أغذي. The baby has الطفل تم إطعامه بقى باسف بقى. to feeding feed to be fed طبعا to be والتصريف الثالث، يبقى to be fed يعني يجب أن يطعم. not to leave now تغادر الآن. have you to leave have you got do you have B و C. B و C بيقول لي B و C بيقول لي have you got to، احنا عندنا have got to وعندنا do you have to، يبقى الاتنين مظبوطين. أيمن to do all these jobs alone. hasn't doesn't haven't don't have. طبعا أيمن مفرد والنفي بتاع have to has to don't have to و doesn't have to، يبقى طبعا هنا هتبقى doesn't have وادي to المصدر. أيمن and أشرف to do all these jobs alone. hasn't doesn't have haven't don't have، طبعا هما الاتنين جمع يبقى don't have وادي to موجودة don't have to. بعد كده بيقول لي you to renew your driving license next month. الشهر القادم يبقى ده future. have to وبعد كده عندي will have طبعا هنا في to must وعندي A و B اللي بتاخد to have to will have to. طيب هنا بيقول لي A و B وطبعا have ينفع تستخدم مع الفيوتشر يبقى
آخر واحدة، يبقى you have to renew أو you will have to must. طبعا present والماضي بتاعها had to. must ما بتاخدش أصلا مين؟ must ما بتاخدش to. I to stay up late last night. أسهر to look after my baby sister who was ill. اللي كانت مريضة بالأمس. have didn't have had needn't. طبعا أنا كنت مضطر إن أنا أسهر وآخد بالي، يبقى I had to stay. مستر عبد الرحمن to buy a 10th generation laptop. هيشتري لابتوب الجيل العاشر because his old one has become old fashioned. لأن بتاعه بقى old fashioned. had got had has have. طبعا هنا أول حاجة نشوف زمن الجملة. الجملة زمانها طبعا أدور على أي كلمة دالة. عندنا هنا كلمة has، يبقى الجملة زمانها present، يبقى مش هينفع ولا had got ولا had. يبقى عندي have وhas أو has وhave. مستر عبد الرحمن مفرد يبقى has to. عندي هنا a new shirt had and iron before you wear it for the first time. لازم يغسل طبعا. washed to wash be washed to be washed. طبعا a new shirt had to be washed، يجب أن إيه؟ أن يغسل. You smoke in public please. ندخن في الأماكن العامة. mustn't must haven't to don't have to. طبعا التدخين في الأماكن العامة لازم يبقى mustn't. Number 6 بيقول لي هنا you buy a new pen you can borrow mine. انت ممكن تاخد بتاعي، انت مش لازم. mustn't don't have to haven't to didn't have to. جملة مضارع يبقى you don't have to، انت مش مضطر. I don't have any money. معيش أي فلوس so I to find an ATM. I have to find I need to find A و B الاتنين I must. طبعا هنا الاتنين ينفعوا يبقى A و B عشان must متاخدش to. You needn't out in this bad weather. You can get what you need delivered to your home. needn't بشكلها كده بيبقى بعدها مصدر على طول. go to go have to go. آخر واحدة B و C. B و C يعني needn't to go و have to go لأ طبعا تبقى go على طول. She had already had her lunch. هي تناولت غداها بالفعل. You not here all these sandwiches. You don't need to buy needn't to buy needn't have bought didn't have to buy. She had already had her lunch. هي خلاص تناولت غدائها. انت ما كانش لازم تجيب كل السندوتشات دي. يعني معنى كده ان هو ايه؟ ما كانش يعرف. احنا عندنا اتنين، عندنا ب didn't وعندنا ب needn't. didn't كان عارف الحاجة دي مش لازم تعمل فما عملهاش. needn't يعني ما كانش عارف وما كانش عارف ان الحاجة دي. طبعا هنا جاب سندوتشات كتير فمعنى كده ان هو ما كانش عارف، يبقى needn't have bought. didn't عكسها. I know I had enough time so أنا عارف إن أنا عندي وقت كفاية أو كان عندي وقت كفاية so I needn't have hurried. مش لازم أجري. needn't to hurry needn't hurry didn't have to hurry. هو هنا بيقول أنا عارف يبقى didn't have to hurry، ما كانش في حاجة إلى الإيه؟ إلى الجري. We all smoke in petrol station. إحنا كلنا ندخن في محطات البنزين. ought mustn't needn't should طبعا mustn't. You to do all this hard work alone. تعمل الواجب ده كل لوحدك. It's my duty to help you. واجب ان انا اساعدك. You need to انت تحتاج. have to يجب ان. don't need to you must. طبعا انت مش في حاجة انت تعمل كله، انا هساعدك يبقى don't need to. Wait a minute. انتظر دقيقة عالي. You not take a taxi. I'll give you a lift. انا هديك lift. have to mustn't don't have to must. طبعا don't have to. You see a doctor. You look very ill. انت يبدو عليك المرض. You must you mustn't you needn't you don't have to. طبعا لازم تشوف دكتور، وده نصيحة من شخص مقرب. You spend too much money. تصرف فلوس كتير. You won't have any left for your holiday. للأجازة بتاعتك. You should you mustn't you don't need to you have to. انت نقعد بالأجازة بتاعتك. طبعا يبقى you mustn't spend too much money. ما تصرفش فلوس كتير. You take an umbrella if you are going to Egypt. لو انت رايح مصر. It doesn't often rain there. مش بتمطر كتير هناك. haven't to don't need to must need to. طبعا انت مش في حاجة لكده لان مش مطر كتير في مصر، يبقى you don't need to. انت لست في حاجة. You take that book back to the library yet. You can keep it for another week. انت مش لازم ترجع الكتاب. must don't have to need to mustn't don't have to. You speak so loudly. بتتكلم بصوت عالي. We are in the library.
you need to انت في حاجة mustn't لا يجب needn't don't have to طبعا mustn't انت يجب ألا تفعل ايه ذلك. when you arrive in another country لما تصل لبلد تاني you not show your passport. mustn't should have to don't need to طبعا you have to لازم تطلع الباسبورت. what do I not do to get a driving license. must ما بيجيش طبعا مع do. have to will have to have got to طبعا هنا بيقول لي what يبقى what do I have to do to get a driving license اعمل ايه عشان اخد رخصة القيادة. بعد كده بيقول لي why did you go to hospital. did you must have to will have to have got to طبعا احنا هنا طبعا معانا did يبقى معاها المصدر have to. does he bring the money with him. does he have to need ought to have got to طبعا does يبقى معاها المصدر have to. you not help me if you don't have time. لو ما عندكش وقت I can do it myself يبقى انت مش لازم تساعدني لا انا ممكن اساعد نفسي. you don't have to hasn't got مينفعش you مع hasn't have to mustn't وهنا عايز يقول انت مش لازم يبقى don't have to. I go to hospital tomorrow to have my eyes checked. عندي فحص في العينين غدا اروح بكره المستشفى. must have to will have to have got to الحاجة دي طبعا بالنسبة له ضرورية يبقى must go to hospital. hurry up رودينا اجري يا رودينا we not be late احنا مش لازم نتأخر. didn't have to mustn't haven't got to needn't طبعا we mustn't be late. he tell me again I can remember everything he said. he doesn't have to مش لازم يخبرني تاني. haven't got to mustn't needn't to طبعا he doesn't have to. ندى buy a new tablet. here old one is still very good. ندى جيب تابلت جديد بتاعها لسه كويس يبقى مش لازم mustn't don't need ناقصة to hasn't got ناقصة to doesn't have to دي كاملة. My aunt was in hospital. I visited her yesterday. بالأمس كان لازم أزورها. had got to needn't must had to طبعا had to. I have warned you before حذرتك you not play football in the street. don't have to needn't mustn't don't need to طبعا mustn't. أحمد can't come with us this evening. أحمد مش هينفع يجي النهاردة بالليل he work. must has to need to should طبعا دي need المفروض has to work كان لازم أو عنده شغل. بعد كده عندي بيقول لي my old dictionary is useless. القاموس القديم بتاعي بلا فائدة. I buy a new one. أنا نقط أجيب واحد جديد. don't have to مش لازم need mustn't must I must buy a new one. well he hasn't been invited to the party. هو لم يدعى so I think he not go. don't have to haven't got to don't need to hasn't got to طبعا هتبقى hasn't got to. I am sorry you bring your pet into school. حيوان الأليف بتاعك المدرسة. haven't got to mustn't don't have to needn't طبعا هنا مش مسموح لك الحاجة دي يبقى mustn't. it's a secret okay هذا سر you not tell anyone else تخبر أي أحد آخر. must mustn't have to don't have to طبعا هنا في تحذير mustn't. I know it's raining أنا عارف إنها بتمطر but you not wear all these clothes مش لازم تلبس كل الملابس دي. don't need ناقصة to mustn't needn't to don't have to طبعا أنت لست في حاجة إلى don't have to. needn't ما بيجيش بعدها to بيجي بعدها مصدر على طول لو ما فيش دي كانت نفعت. you aren't allowed to stop here مش مسموح لك تقف هنا. you not do that don't have to needn't mustn't haven't got to طبعا طالما not allowed يبقى احنا عارفين ده حظر ومنع يبقى على طول مين mustn't. 27 I get up early tomorrow I am going away and my train leaves at 7:30 لازم اقوم بدري. must need had to have got ناقصة to طبعا وده طبعا ماضي و need ناقصة to must تنفع مضارع و future انما ماضي لا had to. I am not deaf انا لست أصم. you not shout انا مش بسمع انا مش أطرش يعني انت يجب ألا ايه تصرخ. you are not permitted you are prohibited you aren't allowed you don't have to انت مش لازم you don't have to shout لست في حاجة إلى ايه إلى ذلك. in most parks في معظم الباركس الحدائق you not walk on the grass. needn't to aren't allowed to مش مسموح لك don't have ناقصة to haven't got طبعا you aren't allowed to مش مسموح لك ان انت تمشي على الحشائش.
if you come in Britain لو جيت بريطانيا you not come and visit us we would love to see you. دعوة حارة will must need ought طبعا هنا هتبقى must. he had to come early هو كان لازم يجي بدري because it necessary الجملة زمانها ماضي is was will be had طبعا it was necessary يعني ده كان شيء ضروري. I be at work at 8 a.m. or my boss will be furious أو المدير هيبقى متضايق. I should have I must I need to I have to طبعا I have to be at work at 8 a.m. يعني أنا المفروض إن أنا أكون في شغلي قبل الساعة 8 إما المدير هيبقى غاضب. I phone my friend this evening I promised him I would أنا وعدته إن أنا هعمل كده. I need I have to I should have I must طبعا I must phone my friend. بعد كده عندي 48 You buy a pen تشتري قلم I can lend you one أنا ممكن أسلفك واحد. You need to أنت في حاجة needn't مش لازم should لازم haven't to مش حاجة اسمها haven't to طبعا يبقى you needn't أنت لست في حاجة إن أنت تشتري أنا هديك واحد. We forget this tourism is very important for Egypt نسينا إن هذه السياحة مهمة لمصر. We haven't got to إحنا ملكنش لازم we mustn't we should we have to طبعا السياحة شيء ضروري جدا يبقى we mustn't forget يجب ألا ننسى أن السياحة هامة لمصر. You any more salt to the food ملح كتير للطعام. Now we can't eat it احنا مش قادرين ناكله. يبقى هو ما كانش يعرف ان ده مش ضروري وعشان كده عمل ما كانش يعرف. يعني احنا عندنا هنا needn't وعندنا didn't عمل وما كانش يعرف didn't ما عملش لانه كان عارف ان الحاجة دي مش ضرورية. يبقى هنا نختار needn't انه ضاف ملح وبوظ الاكل ما كانش عارف ان كتر الملح ده هيبوظ الاكل. We give our homework ندي الواجب بتاعنا to the teacher until next week. mustn't don't have to should need to احنا مش لازم ندي الواجب بتاعنا للمدرس عادي هو ادانا ميعاد لحد الاسبوع الجاي يبقى don't have to. بعد كده بيقول لي you such a long essay مثل هذا المقال الطويل. the teacher asked for 30 words المدرس طلب 300 and you have written 70 يبقى ما كانش لازم تكتب كل ده. needn't have written had to write didn't have to write should have written برضو هنا نفس النظام. هو اكيد ما كانش عارف ان ده المطلوب مننا هو كاتب 700 ولسه كان طالب 300 يبقى you needn't have written انت ما كنتش في حاجة ان انت تكتب كل هذه الكمية. بعد كده عندي have you ever go to hospital هل انت من قبل go to hospital الى الايه المستشفى. must had to has to need to have you ever محتاجين طبعا التصريف الثالث had to. according to my promise طبقا للوعد بتاعي I remember to phone my brother أحمد tonight. I don't have to I must I mustn't I have got طبعا I must remember عشان ده هنا وعد ان هو هيكلمه النهارده. here is your present دي الهدية بتاعتك you not open it before your birthday مش لازم تفتحها قبل عيد الميلاد. you don't have to needn't mustn't don't need to طبعا you mustn't open it before your birthday قبل عيد ميلادك. It's a holiday today النهاردة أجازة so we عشان كده احنا لازم go to school. however the school library is open. don't have to لسنا في حاجة. mustn't have got to have to طبعا don't have to. you can turn right here مش هينفع تلف يمين you know how to turn left. must have has got should طبعا انت لازم تلف شمال يبقى you have to turn left. if you go to Egypt لو رحت مصر you not forget to go to the pyramids they are great. you don't have to needn't don't need to you mustn't طبعا لو رحت مصر you not forget يجب ألا تنسى يبقى you mustn't forget to go to the pyramids. you be noisy dad is trying to watch TV. you needn't you don't have to you mustn't you haven't got to بابا بيحاول يشوف التلفزيون يبقى طبعا you mustn't be noisy يجب ألا تكون مزعج. بعد كده بيقول لي she is really a nice person هي حقا شخص رائع. you not meet her must have to have got to need طبعا you must meet her. my eyesight isn't very good الرؤية بتاعتي مش كويسة. I wear glass for reading أرتدي نظارة من أجل القراءة. must have to needn't can't
have to. Tomorrow is a public holiday. بكرة أجازة عامة. So you mustn't get up early. Needn't have got up early. Have to get up late. Needn't get up early. طبعا needn't get up early يعني مش في حاجة إن أنت تقوم early يعني مبكرا. I wasted much money on that food. ضيعت فلوس كتير على هذا الطعام. I needn't buy it ده مضارع. I needn't have bought ما كانش لازم أعمل كده وعملت. تمام. I didn't need to buy. I didn't have to buy. Which of the following best suits one of the written items of law? أي من هذه يناسب العناصر المكتوبة للقانون. Students must wear the school uniform. لازم يلبسوا زي المدرسة. Students have to wear the school uniform. مخيرين. Students need to في حاجة إن هم يرتدوا. Students had to wear كان لازم يرتدوا طبعا دي أفضل حاجة لأن ده قوانين عامة. Which of the following is most appropriate يعني مناسب when you talk to a schoolmate لزميل دراسة who isn't wearing the school uniform. أحسن جملة لزميلك اللي هو مش لابس السكول يونيفورم وأنت بتتكلم معاه هتقول له إيه؟ You mustn't wear the school uniform. You have to wear the school uniform. You can wear. You needn't wear. طبعا you have to wear the school uniform يعني أنت لازم ترتدي الزي المدرسي. Page 53. The traffic policeman stopped me in front of the bank. قدام البنك. Stop لما بيجي بعدها مفعول بيجي بعدها حاجتين ينفع verb زائد ing وينفع from verb زائد ing دي stop يبقى بي وسي. نقول تاني stop بيجي بعدها مفعول ينفع يجي بعدها verb زائد ing وينفع بعدها from verb زائد ing. The child looked بيجي بعدها على طول عادي صفة with his new toy. happy happily happiness happening طبعا happy. look عاملة زي seem نفس النظام وزي feel وtaste وseem ودrink وgrow. not my team lost the match. طبعا هنا فريق خسر الماتش عايزين نقول من المحزن. هناك بعض الظروف طبعا يا جماعة اللي هي بتستخدم لتغيير معنى الجملة بالكامل. sad sadness sadly sadden طبعا sadly واللي زيها كده برضه fortunately وinterestingly وstrongly اللي هي من الغريب. ديت ظروف اما تيجي في بداية الجملة غالبا بتغير معنى الجملة. فيروسات COVID-19 and SARS have caused thousands of deaths. سببت آلاف الموتى. فيروسات زي COVID-19 وسارس عايزين نقول مثل بقى as like such as if. طبعا هنا هنقول like COVID-19. Not student you should study hard. كطالب انت المفروض تذاكر بجد لتحديد المرحلة الايه العمرية. تمام. as like such as from. احنا طبعا قلنا ان as ينفع يجي بعدها student ينفع يجي بعدها وظيفة ودي طبعا لما تعبر عن بداية المرحلة العمرية أنا كطالب you should study إيه hard. She stopped a cold drink and a snack from the supermarket. stop يتوقف يجي بعدها to المصدر لو توقف لفعل شيء. verb زائد ing لو توقف عن حاجة مؤذية أنا مش هعملها تاني يعني she stopped هي هنا تجيب cold drink وسناك يبقى توقف مؤقت يبقى to buy. طيب she stopped junk food because it's harmful. الأطعمة دي مضرة جدا يبقى هي مش ناوية تاني يبقى stop buying. ده توقف شبه دائم لأن الحاجة دي بتعمل لها إيه بتأذيها. it will start إنها start to begin لما يجوا بشكلهم كده ينفع يجي بعدهم to المصدر وينفع يجي بعدهم إيه verb زائد ing. إنما لو starting to المصدر بس start to begin يبقى نقول تاني start و begin ينفع يجي وراهم to المصدر وينفع يجي وراهم verb زائد ing. طب لو starting في ing او beginning لا هنا طبعا في الحالة دي ما ينفعش الاتنين قلنا ايه هيجي بعدهم ايه هيجي بعدهم to المصدر بس. A person should know what goal in his life. كلمة a person من الكلمات اللي هي طبعا اما تشمل المذكر وتشمل المؤنث فبنعملها على انها ضمائر الجمع. what goal in life is فنعتبرها انها جمع his her their our. طبعا their goal in life is هذا. بعد كده عندي translation ب 55 55 و 56. طبعا انا هحلها معاكم دلوقتي وانتوا حاولوا تراجعوا معايا اهم الكلمات اللي موجودة في الصفحة دي والصفحة اللي بعدها. هنا في اول جملة بيقول لي it has been proven. it has been proven prove يعني يثبت وهنا طبعا مبنية المجهول يعني ممكن نقول لقد ثبت. that nothing remains impossible ان مفيش حاجة بتفضل مستحيلة in science يعني مفيش مستحيل مع العلم.
in the not too distant future. طبعا في المستقبل not distant يعني مش بعيد. we will be treating all disease هنقدر نعالج كل الامراض ونتعامل معاها to cure them and not only to manage them. امليكوا كده نصيغ بالعربي نقول ايه؟ لقد ثبت انه لا يوجد شيء مستحيل في العلم. in the non-distant future وفي المستقبل غير البعيد سنتعامل مع جميع الأمراض لعلاجها and not only وليس فقط للتحكم فيها. هنعالجها مش بس هنتحكم فيها. ده معنى الجملة. بعد كده بيقول لي climate change كده عارفينها اللي هو التغيرات المناخية has a disastrous effects تأثيرات كارثية. disastrous يعني كارثي جاية من disaster يعني كارثة on the future of life on earth على سطح الأرض. if the effects of climate change لو التأثرات دي make our environment حصل جعلت المناخ بتاعنا بيئة معادية the populations السكان of some countries may be decreasing ده ممكن يؤدي لانخفاض عدد السكان. نصيغ بقى كده التغير المناخي له آثار كارثية على مستقبل الحياة على الأرض on earth فاصلة if the effects of climate ماشي. فإذا كانت آثار تغير المناخ تجعل بيئتنا معادية يعني بيئة عدوانية بيئتنا معادية the population فاصلة نقول بقى فقد يتناقص نبدأ بديكريزنج هنا فقد يتناقص عدد السكان population في بعض البلاد. تاني آخر جملة دي فقد يتناقص عدد السكان في بعض البلاد. Number 3 according to estimations يعني التقديرات اللي بتعملها الدولة يعني يقول لك حوالي كذا around 400 million patients 400 مليون مريض have diabetes يعني اللي هم ايه بيعانوا من مرض السكر worldwide حول العالم. unfortunately لسوء الحظ scientists efforts مجهودات العلماء to find a cure يلاقوا علاج for diabetes لمرض السكر ماله بقى haven't yet been successful لم تنجح حتى الآن. يبقى نحاول نصيغ كده نقول ايه بقى وفقا للتقديرات يعاني حوالي كام بقى دول 400 مليون مريض من مرض السكري في جميع أنحاء العالم. لسوء الحظ فاصلة نكتب كده لسوء الحظ scientists efforts لم تنجح جهود العلماء في إيجاد علاج لمرض السكري حتى الآن. هنشوف بقى دلوقتي اللي هي طبعا translate into English. يتوقع الخبراء أن يزداد عدد السكان العالم إلى 10 مليارات بحلول عام 2100 وهذه الزيادة تتطلب بالضرورة زيادة في إنتاج الغذاء وتوفير المزيد من المساكن والخدمات. نكتب كده مع بعض experts اللي هم مين طبعا الخبراء. predict يعني يتنبأ that the world أن العالم أو سكان العالم population will يزداد يعني ايه increase لأنه بيتكلم في زمن المستقبل to 10 billion by the year 2100. هذه الزيادة بقى this increase will necessarily بالضرورة require الزيادة دي مالها بقى هتحتاج need an increase هتحتاج زيادة في ايه في طعام انتاج الطعام يبقى نقول food production and the provision of more housing and الخدمات طبعا service. رقم 2 بيقول لي من المؤكد أن فرق البحث تعمل على إيجاد علاجات فعالة لأمراض مثل السكر والتهاب المفاصل لكن هذا قد يستغرق إنجازه وقتا طويلا وتستفيد منه الأجيال القادمة. يبقى من المؤكد ممكن نقول certainly
the research teams are يعملون working to find في ايه محاولة منهم لإيجاد effective بعدين حاجة فعالة treatments for disease such as أمراض مثل diabetes قلنا اللي هو مرض السكري and arthritis but this may take ده ممكن ياخد a long time to achieve and it will benefit future أجيال generations. تلاتة بيقول لي ايه؟ قد تتحول بعض الأراضي الزراعية إلى صحراء وهو ما يعرف بالتصحر اللي هو desertification وهذا سوف ينتج عنه الجفاف والتغير المناخي المتوقع. التغير المناخي المتوقع نقول كده some agricultural lands أراضي زراعية may turn into desert ممكن تتحول لإيه؟ لصحراء which is known as desertification تعرف بالإيه؟ بالتصحر. This will result from drought الجفاف and expected يعني متوقع climate change. وتحت الترانزليشن عندكم في الكتاب هتلاقوا اهم الكلمات اللي تركزوا عليها وبعد كده اهم كلمات chapter 1 الفصل الاولاني في قصتنا كينج لير. 56 don't be nervous and not calm stay sail leave keep goes هو عايز طبعا 2 كلمة calm لو هتاخد 2 طبعا عندنا هنا ممكن نقول stay calm يبقى طبعا قلنا stay calm و keep calm. Amir is the only one that can the job الوظيفة بتاخد طبعا perform و do. Troops قوات have been sent to protect aid workers attack from attack وطبعا against attack. It's not normal to be very hot at this time of the year مش طبيعي أو مش عادي إن الجو يكون حر في الوقت ده. The antonym of normal عكس كلمة antonym usual formal unusual extraordinary official طبعا unusual extraordinary. باقي التمرين هسيبه لكم تعملوه برضو في الكومنتس مع التمرين اللي اديهولكم في الأول. بعد كده 85 I decided to my money between my 2 sons and 2 daughters قررت give make divide A و C قررت أقسم الثروة بتاعتي يبقى divide. Everyone likes beautiful beauty beautifully beautify كله طبعا بيحب الجمال يبقى beauty. Bad friends know you only for your poverty أصدقاء السيئين بيعرفوك عشان ال poverty. Wealthy rich riches طبعا بيعرفوك عشان riches غناك. Every citizen كل مواطن has a towards their country لديه واجب تجاه وطنه duty play kingdom مملكة طبعا duty. It's not of you to take such an important decision without careful thinking إنه ليس من الحكمة أن تأخذ هذا القرار. Stupid foolish sensible A و B طبعا ده مش حكمة يعني إنه إيه it's not طبعا ده مش حكمة يبقى it's not sensible of you. Saudi Arabia is a not republic kingdom state union PUC طبعا مملكة kingdom. What's your I am an accountant يعني أنا إيه شغال إيه محاسب. What's your job address title chance طبعا هنا what's your job title.
He is so that he makes trouble for both himself and his relatives. Stupid, foolish, sensible. A و B. طبعا A و B. In ancient times soldier الجندي كان used to fight using a بيستخدم gun, sword, title bomb طبعا كان بيستخدم sword. To meet you sir, me too. Please, pleasant, pleasing, pleased. طبعا pleased to meet you, مسرور لرؤيتك سيدي. Normal is an antonym of عكس كلمة normal irrational, insane, A و B rational طبعا irrational و insane اللي هو غير طبيعي أو غير عاقل أو معتوه. I am sure enough exercise will your performance. التمرين الجيد luck, post, persuade, praise طبعا هيدعم post. Too much noise gives me a headache أما يعمل لي صداع. athletic, injured, technical, severe طبعا بيعمل لي صداع شديد. This coach failed المدرب ده فشل because his are old fashioned المصل عضلاته تكنيك الأساليب expert breathing الأسلوب بتاعه قديم جدا. Don't be strict all the time ما تبقاش صارم طول الوقت. You need some to be able to adapt to different situations. Resilience محتاج مرونة. Resilient, sickness طبعا محتاجين مرونة اللي هي resilience. This jacket will protect you the severe cold outside هيحميك من البرد الشديد. From, of, against, A و C طبعا A و C. From و A و against. Number 7. I the umbrella it was not raining مش بتمطر ماضي. Needn't have taken, don't need to take, need to take, needn't take طبعا هنا ما كانش لازم يعمل كده لكن هو عمل وأخذها needn't have taken. I had been tired all week كنت تعبان طول الأسبوع. I not get more sleep. Don't have to, must, needn't have to طبعا I must get more sleep لازم آخد قسط من الراحة. In some countries the children wear school uniform. في بعض البلاد الطلبة يرتدوا زي موحد. Needn't, mustn't, doesn't have to, don't need طبعا don't need من ناقصة to و doesn't have برضو ناقصة to. تمام كده طبعا مش لازم يلبسوا يبقى needn't wear. My friend has sent me an email this morning بعت لي ايميل هذا الصباح. I not reply soon or he will start to worry لازم ارد عليه اما هو هيبدأ يقلق لو انا ما ردتش. Don't need to, don't have to, need to, mustn't طبعا I need to reply. My son study mathematics at school next year العام القادم so that he can join the faculty of engineering عشان يدخل كلية الهندسة. My son need, has to, needn't, needn't have, needn't have بيجي بعدها طبعا تصريف السادس مستبعدة. needn't ليس في حاجة ولا هو طبعا محتاج need ناقصة to يبقى طبعا هتبقى has to. People drive too fast in city center يسوقوا بسرعة جدا في وسط المدينة. should, need to, mustn't, don't have to طبعا ده حظر ومنع على طول mustn't. We to go to school tomorrow it's a public holiday بكرة public holiday يعني أجازة عامة. We don't have, couldn't, needn't, mustn't طبعا we don't have to go to school tomorrow. You wear anything special for the family party الحفلة العائلية but you can if you want. You needn't, you don't need ناقصة to, you can't, you couldn't طبعا you needn't مش لازم تلبس حاجة خاصة يعني. You forget to do your homework tonight the teacher wants it tomorrow. You don't have to, mustn't, don't need to, mustn't طبعا you mustn't forget to do your homework tonight مش لازم تنسى الواجب. I'll be at work at 7:30 a.m. or I'll be fired يا إما هنطرد. have to, needn't, mustn't, has to طبعا I have to be at work لازم أكون هناك على الساعة كام؟ على الساعة 7. هنعدي الترجمة لو فيها أي كلمات صعبة ابعتولي في الكومنتس وإن شاء الله هرد عليكم وأقول لكم أي كلمة صعبة ترجمها لكم على طول. هنروح للترانزليشن. هنا عندي بيقولي scientists العلماء are currently doing research بيعملوا أبحاث into new ways of treating common disease like diabetes السكري blood pressure ضغط الدم and AIDS. They have already discovered اكتشفوا an effective cure for virus C. نحاول كده نصيغ بقى من الأول. scientists are currently doing يبقى ممكن نقول يقوم العلماء currently يعني حاليا يبقى يقوم العلماء حاليا بإجراء أبحاث حول طرق جديدة لعلاج common disease يعني الأمراض الشائعة مثل السكري وضغط الدم والإيدز. فاصلة. They have already discovered
ولقد اكتشفوا بالفعل علاج فعال لفيروس سي. effective cure يعني علاج فعال لفيروس سي. بعد كده translate into English. سيؤدي التغير المناخي إلى ذوبان الجليد الذي يغطي قمم الجبال والجليد الذي يوجد عند القطبين، وسيؤدي هذا إلى ارتفاع مستوى المياه في البحار والمحيطات. نحاول نكتب كده، نقول ايه؟ climate change will melt the ice. هيؤدي لذوبان الايه؟ الجليد. covering اللي هو مغطي the mountains أو the mountain. قمة يعني ايه بقى؟ أو قمم peaks beaks and ice at the poles عند القطبين. this will وهذا سوف يؤدي to an increase ده هيزود in the water المية level اللي هو مستوى المياه. فين بقى مستوى المياه؟ هيزيد in the seas في البحار and المحيطات oceans. بعد كده طبعا عندي اخر حاجة الباراجراف عن how can او how one can stay healthy، ازاي نحافظ على صحتنا. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. بعتذر عن اي خطأ. انتظرونا ان شاء الله في يونت 2 مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.